Saluton! Do, saluton ĉiuj, kaj jen mi, mi pluvivas, kaj mi volas rakonti iomete pri miaj kluboj, mia pasinta kaj mia nuna. Nu, kaj eble iom da aferoj, pripensi pri kluboj ĝenerale, aŭ eble miaj fuŝoj, ktp. Mi lernis Esperanton tiom antaŭe, ke mi ankoraŭ estis en la mezlernejo, kaj estis la fina jaro de tiu, kaj mi komencis lerni kaj volis krei klubon. Mi do faris tion. Allogis ne multaj homoj. Unue estis eble 15 homoj, tio bonis, eksubite disfalis. Kaj mi ja laŭdis Esperanton eble antaŭ 200, kelkaj centoj homoj, nu? Do bone, sed la klubo mem estis plejparte mi kaj unu amiko, kiu ĉiam allogis siajn amikojn al la klubo, kaj ili volis lerni ĝin kiel sekretan lingvon. Sed estis kelkaj malbonaj aferoj. Unue, post eble du aŭ tri renkontiĝoj la nombro jam disfalis, sed kelkfoje estis ja 10 homoj, kelkfoje regulare inter 5 kaj 10, je la fino eble, nu, du. Do la nombroj ne tiom gravas, mi pensas, sed la bazaj aferoj. Mi mem ne bone konis Esperanton, do kiam oni diris: "Ho, kiel oni diri ktp, ktp", mi ne povis, mi ne havis respondon, mi simple diris: "Ho, je la vortaro, ni lernu", kaj estis eble iom enuiga pro tio. Sed plej-malpli mi konis la bazon, kaj mi volis, ke ni ĉiuj skribus al alia klubo, klubo en alia lando, kaj ili tre ŝatis tiun ideon. Sed mi provis krei lecionetojn por ili. Estis tiom da tempo por mi en tiu jaro kiel mezlernejano, kiu ne bone zorgis la tempon ajne. Estis tro da tempo por mi, do mi simple post iom da tempo diris al ili: "Duolingo, Duolingo, Duolingo", sed ili ne vere uzis, estis unu homo, kiu uzis, sed post tio ne. Mi lernis pro tio, ke oni aŭ devas havi tiom da memlernvolon, aŭ oni devas ĉiame krei novajn situaciojn kaj aferojn kaj lecionojn, ktp. La do estas ja tiom, ne por mi tiam estis tiel facile teni, kaj mi mem estis iom gramatikisto, do mi ne bone sciis kiel instrui lingvojn plej-malpli. Mi estis mezlernejano. Sed la klubo, malgraŭ la eteco, ja estis pli kiel, estis bone, estis kiel rondo da amikoj, kiuj krokodiladis dum preskaŭ la tuta tempo, sed dolĉis, kaj bonis al mi, ke almenaŭ io okazis, mi pensas. Do, ĉar almenaŭ kelkaj homoj, kaj la aliaj centoj konas Esperanton. En mia lando, eĉ la kono de Esperanto estas fora afero en la mez. Apenaŭ iu ajn konas, mi kredas. Do, tio bonis, kaj mi lernis multon pro tiu, eble mi eĉ diru esploro, provo, provaĵo, kaj mi ne pensas, ke la homoj de tiu klubo ankoraŭ lernas Esperanton aŭ havas ajnan intereson. Estis pli por la amikeco, ktp, sed ili jam estis amikoj kaj havis komunuman lingvon, la anglan. Sed nun mi enkonduku mian klubon de la altlernejo. Saluton, kaj jen la klubanoj! Estas pli de ni, sed estas la kutimaj ĉi tie. Kaj jen Alekso, jen mi, Mara, jen Rohan, jen Paŭlo, jen Miĥaelo, jen ni ĉiuj, kaj ni ludas nun tiu Catan-ludo kaj estas bonege. Do, and we know Russian. Jes! Я изучаю русский язык. Do, ĝis! Ĝis. Ho, ĝi vivos. Ĝis. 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 Okej. Bele. Kaj bonege, kaj do estas pli da homoj en la klubo mem, estas kelkaj, kiuj kelkfoje iras, kelkfoje ne, ktp. Estas pli ol 50 homoj en la retlisto. Ni starigis la... Mi ja parolu de la komenco, mi simple flugis al la nuntempo, sed ne, ne estis tiam. Okej. Estis mi kaj mia amiko de la nacia klubo. Nur ni du, kaj ni pli-malpli starigis la klubon. Ni starigis la klubon eble, nu, meze aŭ iome frue dum la pasinta jaro. Neoficiale, ĉar ni ne havis sufiĉe da membroj tiam, ni allogis eksterlernejan homon, kiu ĝenerale interesis pri Esperanto, kaj ni allogis studanton, kaj estis je la komenco pli-malpli ni kvar. Estas nun ni la estraro de la oficiala klubo. Do ni post tio allogis ĝenerale aliajn studantojn, homoj, kiuj ĝenerale interesis pri Esperanto. La plejparto, mi pensas, ne vere plu lernas Esperanton aŭ iris al unu lecioneto aŭ filmnokto ktp, kaj poste ni ne aŭdis de tiu, kaj poste eble perdis intereson aŭ eble ankoraŭ lernas, sed kaŝe. Sed, nu, ni starigadis eventojn, ĉu mi povas diri tion starigas eventon? Fek. Ni kreis eventojn, okazojn, renkontiĝojn, ktp, filmnoktojn kaj kelkaj ludnoktojn, kaj pli-malpli tiel estis dum longa tempo. Ni varbadis homojn por nia listo el la lingvistika klubo kaj kelkaj aliaj fontoj, precipe miaj amikoj. Mi simple ĝenis ilin ktp. Eĉ mia patrino iam estis membro, kaj ni finfine atingis pli ol 20 homojn, necesis al ni tiom por krei oficialan klubon. Dum la fino de tiu jaro ni kreis ĝin oficiale. Mi estas nun la prezidanto, mia amiko la vicprezidanto, ĉar ne estas studanto, sed vere estas pli kiel la prezidanto ol mi pensas. Do nun ni estas oficiala klubo kaj tio bonas. Kion diri, ni amuzas, ni faras aferojn. Ni havas, aŭ mi havas, kelkaj ni havas tre, tre altajn dezirojn de la klubo. Ekzemple, filmetojn, longegajn tradukaĵojn, kun eventojn neeblajn nun. Havas altegajn dezirojn, sed la kernaj membroj kaj kelkaj estas la lernantoj. Ni ja havis, ni atingis pli ol 10 homojn je unu ludnokto, estis bonega ludnokto. Pristarigi klubojn, pristarigi, ĉu tio sencas? Mi volas diri ĉi tion pri la ĝenerala starigado de kluboj. Bonege en la altlernejo, en la mezlernejo preskaŭ neniu havis la tempon, la volon, ktp, estis tiom eta kvanto da homoj, kiuj volis lerni, interesis eĉ, multaj eĉ el eĉ miaj amikoj tute ne volis lerni, do estis, kaj eble mi mem ja tute fuŝis pri la konstruado de la lecionetoj, pri la aferojn fari, ktp, sed mi ne vere, mi ankaŭ ne bone regis Esperanton. Bonas havi planon, mi ne povas diri tion sufiĉe klare. Mi estas la prezidanto, do mi devas bone regi la tempon. Mi ne tion faras nun, sed mi devas tion fari. Mi eble ne donas sufiĉe da taskojn al aliuloj, mi devas tion fari. Do, eble vi havas demandojn, mi ne ja diris multon, mi pensas, pri la klubo, do lasu komentojn, ktp. Lasu komentojn. Estas sufiĉe nokte, ke mi simple vortaĉas. Do, mi pensas, ke mi ne vere diris multon, sed se vi havas komentojn, demandojn, metu ilin sube, kaj ĝis la venonta fojo, mi supozas.